Helo, plant y feithrin. Gyda wi am Maxen yn mynd I fod yn cyfri sanau Sali Sws yr octopus. Ac mae gen I un, dau, tri, pedwar par o sanau. Nawr, be fi'n mynd I wneud? Fi'n mynd I tynnu'r sanau'n rhydd, fel hyn. Dwi'n tynnu nhw'n rhydd. Ac yna dwi'n mynd I gymysgu nhw. Dwi wedi cymysgu sanau Sali Sws. Maxen, wyt ti'n gallu rhoi nhw nôl at y gilydd mewn y parau? Diolch, so mae dy fi un par, a mi roi rhywun fel hyn. Un par o sanau sydd yr un peth sy'n cyfateb, that match sy'n cyfateb. Diolch yn fawr, beth am y gweddill. Wedyn mae gennym ni ddau bar o sanau sydd yn cyfateb. Mae nhw'r un peth. Da iawn, Maxi! Ti wedi gwneud tri par o sanau. Mae hwnna inside out, yn dyw e? Mae fe'n tu fewn, tu fas. A dyna ni. Nawr, rydyn ni yn mynd I gyfri fesul. Dau, a ni'n mynd I ysgrifennu y rhifau. Sawl hosan sy'n fan hyn am I gyfri nhw? Un. Dau. Just fan'na. Dau, diolch. Wyt ti'n gallu wneud rhif dau I fi, Maxen? Ni'n mynd I fynd rownd, lawr ac adres. Dau, iawn, dyma ni. Fi'n mynd I roi rhif dau fan hyn ac mae gennym ni un, dau. Nawr, faint sy'n gennym ni gyda'n gilydd fan hyn a wnawn ni gyfri? Un, dau, tri, pedwar. Pedwar, so ni'n mynd I roi, ni wedi gwneud pedwar yn fawr I fi. Syth lawr, a draws, a croes. Da, ia, so ni'n mynd I cael. Dau, pedwar. Nawr, faint sy'n o sanau sy'n gyda ni gyda'n gilydd fan hyn? Am I gyfri? Un, o, ti wedi meddwl cyn gyfri. Rwy'n ni ddim eto wedi gyfri gyda fi? Un, Chwech! Da iawn ti! Wyt ti'n gallu gwneud chwech I fi? Ti'n mynd o gwmpas a rownd. Da iawn. Rhif chwech. Nawr, faint o sanau sydd gyda ni gyda'n gilydd? Newn ni gyfri gyda'n gilydd. Barod? Dau. Un. Dau. Tri. Pedwar. Pimp. Chwech, saith, wyth. Wyth, na mae wyth yn rhif anodd. Ni'n mynd I fynd o gwmpas, lawr, rownd. Fel hyn, na'i ddangos I ti, oce? Ni'n mynd I fynd rownd, lawr a o gwmpas. Da iawn, wyth. Nawr, ydyn ni'n gallu cyfri fesul dau. We're going to count in twos. Ni'n mynd I gyfri fesul dau. Ydyn ni'n barod? Yeah. Hi, Mals. Ti wedi ymuno? Ni'n mynd I gyfri fesul dau, oce? Okay? Ydyn ni'n barod? Yeah. Yn uchel. Dau, pedwar, chwech, wyth. Da iawn. Mae gennym ni wyth hosan. Eight socks. Wyth hosan. Ydych chi yn gallu paru sanau? Can you match some socks? You'll need four pairs. Pedwar par o sanau. Cymysgwch, cymysgwch mix, cymysgwch wedyn, sortio nhw mewn I parau ac yna ysgrifennwch y rhifau gan gyfri fesul dau. You can count in twos, cyfri fesul dau. Nid ydyn ni'n unwaith eto, barod! Pedwar! Pedwar! Chwech! Wyth! Gwych, pob lwc! Edrych mlaen I weld eich fideos! Hwyl fawr!